anai jing hrơi ngày mùng 1 tháng 10, thŭn 2023. Anŭn hrơi anai ti sang Aê Diê lăm kơ Krist. Jing diñu hmâo tơlơi hơ̆k mơak. Tŭ jih jang phung ayŏng adơi, mơ̆ng Raleigh, mơ̆ng Charlotte, mơ̆ng Greensboro, laih anŭn mơ̆ng New Bern. Jing tơlơi diñu mơkra hrơi anai, jing bi bơni laĭ jăk kơ Aê Diê. Kiăng Aê Diê đru diñu, laih anŭn tơl diñu hmâo sang Aê Diê anai. Tơl diñu hmâo anôk bi kƀĭn. Jing tơlơi yôm hrơi anai, diñu kŏ mơkra, tơlơi ƀơ̆ng huă sưn. Yua kơ Aê Diê pap kơ diñu. Diñu tui duah sang Aê Diê, laih anŭn ñu bi mguôp jih jang phung sang Aê Diê, bi mguôp jih jang phung khua mduôn ñu. Snăn ñu hmâo tơlơi kŏ mơkra hrơi anai. Jing diñu ƀuh jih jang mơnuih lu lĭt ayŏng adơi hrơi sưn hrơi anai. Đa mơ̆ng Raleigh, đa mơ̆ng Charlotte, đa mơ̆ng Green, hăm tŭk tơl yơh. Snăn yơh sang Aê Diê lăm kơ Krist. Jing sa tơlơi hơ̆k mơak. Jing jih jang drơi hơ̆k mơak mbĭt. Yua dah Aê Diê đru drơi, Aê Diê mgang drơi, wơ̆t tơdah drơi găn lu tơlơi gleh, tơlơi kơnap mơñai, yua dah Aê Diê ñu mgang drơi, Aê Diê ñu khăp kơ drơi. Yua snăn yơh, sang Aê Diê lăm kơ Krist ti Greensboro anai ñu mơkra tơlơi ƀơ̆ng huă sưn, bi hơdơr wĭt tơlơi laĭ jăk, tơlơi laĭ jăk kơ phung mah jiăng đru diñu, tui duah sang Aê Diê, laih anŭn tơl diñu dưi hmâo, tơl diñu dưi blơi. Anŭn yơh, jing tơlơi yôm, tơlơi laĭ jăk kơ Aê Diê. Jing guah anai, laih ruai tơlơi bi kƀĭn, laih ruai tơlơi hmư̆ tơlơi Aê Diê blŭ, jing guah anai trŭn huă ti gŭ anai, ƀơ̆ng huă sa jam anai adih. Snăn, anŭn kâo čang kơ jih jang ană čư̆ čhiăng drơi ti čar Mi anai. Laih anŭn ti čar Thái Lan, ti Việt Nam. Ti ƀuh yơh tơlơi kŏ mjing tơ anai. Jing sa tơlơi mơak, jing sa tơlơi jăk jĭn. Tơdah drơi sa ai mbĭt kơ jih jang bruă. Kơ lah sang Aê Diê, sang Aê Diê kơ djuai ana drơi pô. Hmâo djơ̆ lĕ thuộc kơ pô anai, hmâo tah kơ pô adih ôh. Khua pô pơtô drơi pô mơ̆n. Phung djă bruă drơi pô mơ̆n. Phung mmuñ tơlơi drơi pô mơ̆n. Laih anŭn drơi hmâo dưi mmuñ ôh tơlơi arăng mơkăn. Yua yang ngă lĕ tơlơi anŭn tơlơi arăng gơ̆. Bi tơlơi drơi pô. Aê Diê hrih drơi. Drơi hmâo tơlơi blŭ, Aê Diê brơi kơ drơi. Drơi mmuñ tơlơi drơi pô yơh. Drơi bi bơni hăng tơlơi drơi pô yơh. Drơi bi bơni hăng tơlơi blŭ drơi pô yơh. Bi tơlơi Mi, bi tơlơi Prăng, bi tơlơi anai tơlơi adih. Hmâo. Jăk. Anŭn lĕ tơlơi digơ̆ pô. Phong tục tập quán digơ̆ pô. Diñu mmuñ bi bơni tơlơi diñu pô, ñu pơtô tơlơi Aê Diê blŭ tơlơi diñu pô, ñu djă bruă tơlơi diñu pô. Drơi hrơi anai ăt drơi čang mơsĕ snăn. Yua snăn yơh hmâo tơlơi kŏ mơkra hrơi anai. Ƀu djơ̆ sa boh anai ôh, lu boh sang Aê Diê. Mơi tơ anai lĕ ti pô Raleigh, hmâo thâo dŭm boh. Ti Charlotte, hmâo thâo dŭm boh. Ti New Bern, anai sa boh. Laih anŭn ti Greensboro anai lu yơh. Ñu hmâo sang Jrai Đê, ñu hmâo sang Aê Diê Mnông, sang Aê Diê Bahnar, sang Aê Diê Kho. Lu djuai ana. Ƀiădah tơlơi drơi kƀĭn mdê mdê. Ñu ƀu hmâo sa tơlơi soh ôh, ñu jing sa tơlơi jăk. Yua ngă lĕ, yua dôk tơ čar Mi ñu prŏng. Drơi hmâo dưi ôh, rai kƀĭn sa bĭt anôk. Snăn anŭn lĕ, hlơi phung dôk tơ Raleigh, ñu kƀĭn tơ Raleigh. Hlơi phung ƀu Charlotte, ti Charlotte. Laih anŭn ti Green anai, ñu kƀĭn ti Green. Ƀiădah akŏ ñu sa đôč. Tơlơi kŏ mjing ñu sa đôč. Tơlơi ñu čang sa đôč. Atur kơ djuai ana drơi pô, tơlơi diñu čang. Tơlơi ih čang, tơlơi kâo čang. Yua snăn drơi hmâo tơlơi kŏ mjing. Yua Aê Diê hrih drơi jing, drơi jing mơnuih. Drơi hmâo lŏn ala, drơi hmâo ia djuh. Ƀiădah arăng hrơi plah mă mă lŏn ala drơi. Arăng hrơi kŏ mjing mă lŏn ala drơi. Yua snăn hrơi anai lĕ sang Aê Diê lăm kơ Krist ñu kơgŭ dơ̆ng. Ñu akŏ mơjing sang Ơi Adai. Ñu mơkra sang Ơi Adai. Ñu mơkra hơdră. Čang djru sang Ơi Adai drơi tơ čar Mi anai wơ̆t kơ čar drơi pô. Ƀu djơ̆ lĕ kơnơ̆ng tơ čar Mi ôh, wơ̆t kơ čar drơi pô. Čang kơ jih jang tơ hmư̆ hŏ. Djăp kring, djăp ƀuôn. Tơ čar Việt Nam dih, drơi dih ră anai, kơnơ̆ng ƀiă đôč phung khua pô pơtô, pô pơtô drơi. Lu kơ pơtô hlơi. Yuan tơ anŭn. Lĕ anŭn, hlơi pô pơkŏn, drơi mâo dưi thâo. Arăng sơăi djă kliăng, arăng sơăi djă akŏ. Snăn hrơi anai sang Ơi Adai lăm kơ anai, ƀu lŏ čang tơlơi anŭn ôh. Čang drơi pô djă akŏ. Dơ̆ng mơ̆ng sang Ơi Adai hlŏng truh kơ bruă lŏn čar. Jing drơi pô akŏ mơjing, drơi pô wai lăng, lŏn čar drơi pô, drơi pô mơgang, drơi pô mơjing, drơi pô kiă kriê. Sang Ơi Adai mơsĕ mơ̆n. Drơi pô djă akŏ tŏng lŏn hội. Drơi pô akŏ mơkra, djă hat ƀôdah phung hlăm ƀuôn điêt ƀuôn prŏng. Anŭn drơi čang drơi pô, amâo lŏ čang hlơi pô git gai drơi ôh. Kơ črăn anai hrơi anai, drơi ngă tơlơi ƀing hơdơr wĭt kơ tơlơi Ơi Adai djru tơ ñu. Snăn sa hrơi tơi, Ơi Adai srăng djru kơ bruă pơkŏn. Thâodah mơi srăng tuôm tơ ih. Mơ̆ng anŭn, drơi lŏ tŭ gŭ mbĭt kơ grăp boh kring, grăp boh ƀuôn. Đang drơi jing sa tơlơi čang, sa tơlơi akŏ mơjing. Kơ drơi, drơi hmâo lŏn ala, drơi hmâo găp djuai, drơi hmâo ƀuôn sang. Drơi amâo lŏ dưi lui ôh găp djuai drơi ƀuôn sang drơi. Drơi wơ̆t lŏ djă pioh atur tơlơi hơdip anăk čư̆ čhiăng drơi. Drơi thâo anăk čư̆ čhiăng drơi dŏ hlăm čư̆ hlăm ia phŭn dô. Ƀiă anai si ngă, drơi amâo lŏ dŏ snăn ôh. Ră anai lĕ, drơi ƀing gŏp mbĭt, djru mbĭt, dơ̆ng mơ̆ng bruă sang Ơi Adai, wơ̆t kơ bruă lŏn čar drơi. Lŏn klang, anai lĕ kâo blŭ tơm anŭn, kâo čang rơmang jih jang phung khua pô pơtô, pô pơtô, dơ̆ng mơ̆ng čar Mi anai, wơ̆t kơ čar Thái, wơ̆t kơ čar Việt Nam drơi dih, brơi diih lăng tơlơi kâo blŭ anai. Đăm brơi arăng kiă kriê drơi ôh. Đăm brơi arăng mjing drơi ôh. Drơi pô mjing. Drơi pô mkra. Drơi amâo lŏ čang dôk nao gŭ tơlơi dưi arăng mjing drơi ôh. Tơm anŭn kâo lač jăk kơ jih jang diih. Čang Ơi Adai brơi tơlơi hơêč hmưi, tơlơi jăk jĭn diih hlăm hrơi anai jing hmei tơ čar Mi jing hrơi kơjuh. Anŭn diih tơ dih anai hrơi sa yơh. Anŭn kâo čang rơmang Ơi Adai dôk mbĭt hăng jih jang.